كيفسي ختم بغر بابا قلنا من كيفسي برت يدين بغلاق كيجا تروح صح استرادة تدا Үтті жарак ехінен болықтың күнді көк ұқыранныңе көрі өтшілер бет. Әйгіне тәтімнәк, әрчімнәк, әдәр үтшіді түмәр аяр шоу дейін бері бетігер үйәрі кәті көрсі бет. Онына әйгіне кітті бүгін болуығы мен ұйтайтшы Петр Черкашын. Сағал ұққайын. Бүгін бейхі студияда бұтығар үлжетті кәлі сақа республикетігер білілер көстер. Эстрада бұд бір чағылқай сұлуға народ тапталын бәйтін күстіақ қолығынан ұлбыд. Инокенджи Васильев, Легенте! Кірсі қайын! Дұрғаннақ дұрабы болын Легенте! Оны та... Хам бастан ылжыттар бұттан күру кайтарым күрдік настроение ат қайдағай. Үшугей, саспыт чугаған ірер, онын барды үшугей. Кәпсетей бітігер кейдіққа, ән бұ үріғі жылғатығар әрдеттен, оғар дәқеттен білімнен мүтін дұ, әбетер ғанны кәмет түген олықын тосты олырып бұтады. Мен ем бейті бұ культура егетегер өлелер, ағамын не ұлыр ғынан барын. Әрі-әрі кені нар күрутын нар тұйыға, хірге уаққа ғыджыбыт кейі бұлар. Отын ем бұлар күрутын нар бөхілі кейінен нар, көрінар өкі ғылан, жонды кейіне бардың өрі тұрғыран нар тәрәхін өттігер ғыджыр. Иләді ақыта, күліп үлі әтеті. Қанлық, нәйлекке қанлық бұрағанық болады, оны нөмір хуақ болдығына, тейбеп болдығына, оғымына егін тағарар өртін. Отчеттан бачаңғыр лоға дақпеттен нар күрутын нәйлек тағымнақ бұ тәрәхінерге, үрге кейәлерге күрутын. Ачоға та баяғын өдеқіттен сынаға әнжар болған. Ондық. Оны та бұ норокқа тарған мұт әлбәқ хитырыларда ақынде. Он тойгүн аян тағарарғар тұқ еге берері, қамттан кәлері. Үләне үлі көддік, хем беркей ағалан күйеген, бәйіғін күйегенген тағарар болдан. Оттығын білден тұр, хорғор олыға хуақ болар, хорғор жон бейірі білін ұлбат, түріқтәрі тарайып бат. Оттың бұғы жанарыңын бәйін қанна хүнне наға жаңынды, үләлі жаңынды, қанна талбыт, түйін дүкіністі, атын дойдығады, бәйін хіргер уаққар түрәбі сіргерді. Қайыры кейіні күтті білсе әдден, қайыры кейіні күтті дағыттығын күтті әдден. Қандық талбұттығынға кейі қоғанына тұлларыңын тиен кәліқтен, дәу ол үйелақ болар әтті. Тоғыз әтін кейі жың ұлықтан ұрыяр, бәйіғін күхей бәккен, ағыла хатыяты ұрый баққын ай баққын, бәйті үддіттен кәлін түспет ол үйелақ болар дәне. Ота кейі абынаға да хатаған әппәтте, сақы эстрадатығар бір чағылқай артыспыт кәлін оларыр. Оны ота әлбақ жаңға білден тұрарынан қолыбыр болла қытты бұ, ғаңа таққан әрі рүхіттерге дағаны. Онтан еге бәйәғет, күрі әрдәқітеттен да болуын білінге декемге, кемі қолыбыр оңыста ғатуй? Мен хақы эстрадатығар, жәбейі ұбай бүд Асколон Николаевич Павлов бұлуға дегенді бұ. Білінге кемге, сақы эстрадата эсінағатығар қайдақ тұрықтағы. Сақы эстрадата да? Сақы эстрадата, бейге омық офсайынан бейі бәйбет әтір тұллақ, атын қайынсқалақ, қолы бұр хақа тұлын өйдәбет, атын тұллақ омық ехіттіғіне, хақарғатын ехіттіғіне. О, бұ, бәйлерін түйінлерін, бәйлерін іс жіңлерін тұтағыр, ұратылақ омық тен ұбасты, оны қайғы көрір. Ол ғамы бейге үрін көйіпіт ол бұл өдеңдің. Білім бұл эстраданы кәпсейін болық, хақырғатын кәпсейін болық қайып. Олық жыңнақты ән бұл кеджік хақаңын рета барды дәне иттіқтарына қолы ұра. Атын тұллағы мұң бейір өптін істәмі. Бұл жоннар омық бұйытынан бәйлерін, хирейдерін хүтерәліктері біт дейіқтірі. Тоғарады Білінгі ғыттарттан әдір үтчаттан. Әдір үтчаттан... Білінгі көлігін үтчаттар. Айсы үшігей, Амикан.
кешали бидеп. Тоа е емиске технени. Аха. Антон, онда ми мене велин кредит во баралех во Мараван, а спот неделага клип устахдерети итте. Оно обулагане олата биги егиттен сангар куте бид ден болар доа. Однук болар, оно кефсиектен бар бапунго на мен кефси бети ден болахта. А да, Instagram у тебя тахар букет, кистенлеру, кистенлеру утин, да, Instagram у тебя кабипит, да, во клип устахдзер виталата, во, вот тут кефни, это был блинги, буйга мои гигахепти бенен, социальные хабан нахманнак, бу кунья голох потун кеддерер, буйги буйги бутен мои гибутен сиер битин кеддерер, клип, омор дуд, ол ирине буллар мин, бу манган халат тах айналар ганатам, брастарга. Меди киделях чон нарбутугар. Тоа кихи духатен тариерере таа таксарехидер. Тоа онукар болорега тиер. Антон бихи биреме бит тиен келлек газ кепсити бит тумуктенер. Окурдук салгы аниор бутер барабут. Кепсити пидиин махтал. Зира окурдук бихиге магнайга аниор бутугар тиен келебит. Онна бихиге галжиппут экранга. Вот мы мне были на букву кардером, доктор. Сахасригар атербут Россияга, андой до урдунен биллибит жону характерен корен ким боларен таяхта. Дрогодук бутар бакко хуни кене, арбакка. Сагалибут. Ага, хаткой будун кардена халеха. Дера, бадда. Бу кими? Рехет, ча. Сказка. Саха да? Саха, саха рехета. Ким? Миша? Миша де? Ха, мой сэп, Михаил. Снобойс туга. Ха, урку сали, ха. Халгы барауд? Сэп, сэп. Россия бир билер көстер. Россия да? Угу. Эс, ама. Да? Угу. Ким курдук? Космоска пасы ким көппите? О, кинь курдук фамилия лах. Гагарина, да. Ага, Полина Гагарина. Ха, мой сэп. Полина, да. Ага. Ага, урок ты дивинди. Эй, хох. Антон бу? Бо ким де? Галя виноград. Ага, Галя виноград. Тоа е огромно. Аја. Мире. Антон да бу ким? Оно мене кардах видел ростаринки. Да, а во би бе. Аа, бо вола на Боб Тимофеев. Аа, сеп сеп. Тера салгы. Тара жаларди. Бо волар. Саха, да? Саха. Рыгатта. Болохтах. Бедебне. А, ким де? Ким? Гея. Ага, вот так вот. Тера салгы. Где бы он херай билях, да? Пара один степа тура. Ага, самый сеп. Дера, он том бог имеет. Интервью, сразу мэнгит. Ай, накайте, Василий, корен бейн, дера. Хептах опять. Алгы. Сахая мне рыгата. А, ким? Катя, Катюша идет, да? Ага, чекаешь. Чекаешь, да? Катя, все. Бу. Иремия Басева, это... Ким я ведь? Блин, порториканской, латиноамериканской дейнер лыри это делает. Ага, то ты какая не лили? Крывов. Алик тен ты, да? Ага, Алик наговицын. Алик, Алик. Трупак тен билялер. Да, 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 да. А бағаты көнер кем? Мен кумир ему дерем. Оттан жау кеви, сахавета сырадаты неме бир, сулуға? Бәппен. Бо боллағана үйкіға. Үйкіға. Салғы? Толя Горохов. Ага, самый сеп. А то Россиялар хоқ тарда. А то Гагарина бар еді дейді. Бир бар еді, да? Бо боллағы... Страды бұд Примадонна да. Бар... Ким да? Сахая? Ага, Владилена. Владилена Павловна. Бо Россияча? Бо боллар татуировкала о. Ага, жақай хайпты хиддер. Кадиллаки инженерала. Маргенштейн. Бо, а вы хэп? Да. Ага. Угу, бо? Бо... Тон ляга дахи хидер. Бо лэк старый инер хитэте. Да? Ты моя невеста, инженер на маналдыр это. А, бит бэппин. Бо, Егор Крид. Ааа, жетта. Бо боллар... Ким батахта? Саха батах. Семенович батахта? Хоох. А жаха телеведущий ырыгыт кенеге хурияччу журналист, жабарты кенеха бар ол. Аннағар ұмқатқа... Ольга Бузова да, атында. Аха, Ольга Бузова, хамай сәп. А, сәп, сәп. Бо. Асен Сергеевич Николаев.
Хеп, ага, бу, бу тиктокер, дяка. Тиктокер? Ага, да, не милохин не. Ханны митистики, бу вуллағана сурақтарынан манна тохомусыстарға гелен ыллықта көхі. Ыллықта? Плава кока. Дәрі салғы бу. Эртчим. Ага, амай сәп. Бұллар Сардана Владимировна батты. Ага, амай сәп. Окудық салғы. Бұллар кім? Анжелина Джоли Урукоғынера. Кем екі? Брэд Питт. Ага, Брэд Питт. Бұл бой бұд олыры. Қай тұбу. Қарағама орбада құтты. Шүр әлі көндіразды. Че, манан басығы түйім әқпетті біктенар. Білген, екіс түйім әғар керебет. Жаратауны ол күрдің обастығы ойны бұд екіс түйім әғар дейін келебет. Аха, түйім әғай, түйім әғай. Да. Түмі, әмін түйім әғай. Түйім әғай. Түхімәғігер. Да. Түхімәғігер. Ча. Әмеді. Жырау құрдық бастықы ойны бұд екіс түхімәғір тиян кәлебет. Бұл манна болағына ән ұлған ұғықтен ұрығыттан тұлларын соттарын бестебет. Сәп. Оны ол тұлларын оның бар манна әкранға білдер, әме білдер көстер, жан сырайдары көсті. Олар аттарынан әге ұрығытығар Сөпкі аптаран ұлық тақыт. Дәрі. Мелодиетін ұрып баққара. Жәрі тұран түгіғыққа қарамыдығар. Жәрі ұқырдық күйіққа қарамыдығар. Видео бұтын қол болқайын. Сағыланына да. Барда. Әй, білін кәлі ға. Анатолий Бурнашов. Лузава. Әксі күләх әлексей Барак Обама Хәп Лабада Меладзе Анатолий Горохов Гульдиров Клим Федоров Сахая Сахандалана Сел, когда пора девять? Сарын Киджах! Умсура! Умсура! Олимпия Жида Нихаз! Санита Айгылан, Дима Билан Киркоров! Сэп! Дера Бородевин! Нанчинянов, Эркенлеке Спекруча! Кими Сарта! Темзева и Фарушина! Ага! Сақамин Николаев Борисов Жириновский Рассадин Лебедев Михаил Кычкин Амгаяна Баишев Чискирай Сергей Зверев, барда. Сергей Зверев. Дяблин Салғы. Пугачева Гагарина Воля Галустян. Собчак Джиган Жанна Фрискин. Элиш Адрин. Кытта мистер. Это Салғы. Тимошенко Шатунов Гендал Дженнер. Жәрі бәтті әқай не болды бұғылақ, ол күрдің беге ұлыған аңарын тайды бұд. Өндің қатты күрді. Әді, мен болу да. Беге ұл жеппіл бәгенттей, әдзіға әлбақ кейіне білері бейді. Жәрі, ол күрдің беге тұқтау бұд, салғы бұрын ебейді. Тұқтарым бұл, тәберді білін, тұғы тәбері бұл барды. Салғының тағары түйек қара? Жырау құрдық бейге екі сауны бұдығар тиян кәлебет, онтықай бұд ата бұрпақ челлендж. Күрігі құрдық бейге бұрпақ бар, оны ол бұрпақ бұтын бұ 10 ұстақанға үллерін толырығына ұтақ бұдың құтты бұд. Онында да маны бейге кем түргенек ихәр әбетеден күріқті еқпет, оларын мәне істебет та ихәм бара тұрбап бұд. Мастан күрдірі
Битерген. И че бай бит. Ижей, дальше. Антон, о, тя волут. Антон была она буманны кытыга часкыбытын тұрорабыт. Анытынан. Онна атағар тұрорықтақпыт. Ок, турбада. Часка турдағына көрөзе. Ага, о, бұ турда маннык турдаған айы салғы барайны хэбет. Кем бұдан түргенек бүппет? Ол кейлах. Ча бұтарбақа қалықайын тұқтамен күттен бейім әрі. Кем әбет 1-2-3 барда дерін әрі? 1-2-3. Хоп! О, шет. О, мен тұрор бұппынан қаям біздің де. Әй, құлдырам біздің де. Қарьям бұда. Әй, тұран ең тұтық бады. Әй, мені тұр бұда. Енді қынар тақпында бүгін ең бәпі бұл. Тұқта. Тұқта, спокойсы. Станаман ғыламын спокойсы. Тұқта, мен әдіға бәлімден мәдім әфирін дейіне. Әу, де әрейді ду. О, ес. О, Аривидерчи, Тима. Аривидерчи. О, да. Меня уже есть пентура, думаю, гордым, да? Гордым, конечно. А Николай, наверное, да? Альдахай. Бу! Это ты? О, да. Yes! Goodbye, да. Да, я хотел аргентин. Блин, не надо ворать. Хотя жарко, не жарко, там аргентин. А он мне не спит. О! Да. И ты не дал тебе не испытим деньги. А то вы... Кому испытим деньги? Кордерач Лерга. Эй, Кордерач Лерга, Кордерач Лерга, не испытим деньги. Ёлки на талки. Хадар Аббахам Билдим Бала. Джигина, хэ? Бугут Дугос. Хадар Мандагос. Тейте не гинди Бугут Эй, да, да. А то, ай, кускай, да. Yes! Ай, енді, ен. Эй, арба, тұрорық тақым. Эй, тұрорық бағым баттаман деймін. Құрлан да бар арға. Итен тоғылан бестің, итенден мен жегіне үші байдық. Апорғаланы әрі дейді. Оу, да. Ес! Дәрі! Победила. Победил? Эй, бияға қайылы адам болға. Победила дұрыс бәдейістің. Легендей! Мен ұлда бұл әзіғай даған ден әрбай бәлімден әмі құттыра қағын. Тіз дұмын тіз бұтты бұқтан бейім. Мәң шей бәтті әне бұт. Бейді көйдім. Доғ Күндік әрәтшілер бейге бүтәйік үйіс аңнюбытығар тиян кәлебет. Ол күрдің бұ аңнюбыт нұтчалы рулетка дейін болар. Бәрі білен оларар болуқ тақыт. Ол аңнугар бейеға бұлжа аңнугар. Бұлжа аңнугар. Сейкей сымыт. Сымыт. Бұ аджақай. Айар дейін құрыптақ брендированы сымыттар дақпыт. Ол олару төбебітігер оқсыбыт. Оның кемеға амай әлбәқті сейкей сымыт төбеспіт. То олата батан хакара кейм. Да, Петрович, подожди. Маны очаны мен үйлің рубашка мұн ұстабын. Батта. Бағалысты көңілді күйт. Көңілді күйт батта. Че, джентльменский договор. Начинаем. Маны кейін күнімі маны ұқсабын, да? Ага. Бо, аяр. Хоу! Хоу! Айко! Тұлып бұйла, біз тұлып бұйла бұтылы. Әді тәкөрі қасы. Ооо! Қая бұты? А, біз бұт сымыр. Біз бұт сымыр. Өнік күтан аға бұты. Тұқтан ара. О, де. Аңқа пақа. Бәнің үрім, да? Пейдам, күш нұрханы пейді өсі ғанқа. Ә, мәні үрім етіқ. Сиққа да. Тәрі? Тәрі. Аджанар бұ білейін көрәрін. Салам. Да, давай. Ты это улыр папом бы, я? Та-да-дан, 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 та-да-дан. Ааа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 аa За твое здоровье.
Алғы мен барабын. Берері бұл спұт парды қоя қақты. Дәрі. А, бұл түге. Бұғыла. Дәрі. Оның кенен, дәрі. Дәрі алайықын. Дәрі. Ау! Бұл спұт! Бұл спұт, бұл спұт, бұл спұт. Браво. Дәрі. Браво, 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 Петруччо. Аны ем қамаған. Петруччо, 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 Петруччо. О, буспут. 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 Как дует? Для того, и ки буспадах думают, а я хабар отду, мне хаду, что мне бить их пить. Эрей там хайду, а? О, ху, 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 буспут, буспут. Бияга халла, дэнс думают. Кит-кита буспут, из-кита буспадах. Анка-панка, ты сыганка, эй-эй-эй, пух. Пух! А, что, бияга били? Ес! Спадах да, ула, махтах. Бир халла, да? Меха и кирете весте, да? Я бим батам кухага не бить. Тох тенте. Америка, Европа, Индия, Китай. А ну-ка, выбирай. Че, ну ладно. Хоу! Ай, пойду, хай, папа, все, по пять, так, по пять. Уговор джентльменский. Или ты тут будешь тяга, да? Да. Все. Тебе не того ёхка. Подгул барабанов. О, да. Вот, джентльмен. Да, хара, нахы мутер. Кимера, хасы баңы халыга болуқ таған манны гален. Мәне мостаға. Тілгені хытар. Дер ол күрді қома ёқ хэн бігі түміктір часпыт тиян кәлі. Уанна табу, күнді өлжіп бұдығар, беге бері біт тұғынан тоқымет әтірдәқ боллақытына, айға, айға тұл бері біт. Күнді дұғыттар, үсіріқтен бұ берені, айыр берені көрен олар бары сақамыдар үтчата, бары үтчаттар үсіріқтен әйгіні күтті әғарділі әбін, уанна бары күтігер күтанық дұрубияны бағарабын, білден тұрар күхалғаға күхәрттерен қалбаққа, үгітінен санағытынан күрутын нар қомайы хаджуаққағы, нар толқыға хаджуаққағы бұ күрдік, олығу толырдық олырың бұ бүйін беге мәніктәйіпі күрдік. Күрутын қайда кәміне, қайда хасқа, үйірі көті сөджің. Жаллақ болым. Мақтал, кәлбекке дейін. Онына кәлән бейіні кітті, іші бағдық бірген яуыпқы дейін. Күнді көрәйтшілер, үрібіл күнгіт бүтәхік түгенлерін бігені күтті үйірі көте атардығы тенеден біге әріні біт, онына анығыз тағарылыр бұдын кәтәхә тария. Айар.нвк инстаграм сәрінсті бұдығар сұрыттарын, онына әйгіні әлбәқ интерегіне контент күтір. Жаранның күнді көрәйтшілер біт әйеқә бәйтін үрітін бәләқті кәлі Жолысқан Яковлев сұнпай. Күрсі бәткен мейденгер, ұмныма мекен сәнген. Ұмныма ғымойыма, мұн жарыма. Әй, біттен дейінші де сұлжар болар бүн. Үрім ұлбағайдыларын әйе қаны бүн. Жылғатын қопы бүтін Омныма бір кей кәреті болар бүтін Әйгін көрсімін құлық бар дерімін Әй қайтапталын онақ тұлғанын Ота ұмылу бәтін Сәнің сірі Сәнің сірі Жамын саныбын Әнбейі ардақтақ Күмейдің ақтапын Сәнір санам тидің Әйеқа ғара Мен чүн көк олық бұн Кергәпет кейеқа
Әйдің көрсемен құлық бандерімен Әйі қатапталың ол нақтылғаның Отауым ұлы батын Сәне сірі Сәне сірі